4. Manfaat terapi mandi air hujan untuk burung cerucukan. 1. Untuk menurunkan tingkat stres burung yang baru dipindahkan dari tempat hasil tangkapan atau dari ombyokan. 2. Untuk meningkatkan tingkat metabolisme tubuh burung sehingga menjadi rajin berkicau. 3. Untuk menjinakkan burung yang gerabagan setelah beberapa lama dipelihara. 4. Untuk menurunkan over birahi burung yang birahinya terlalu tinggi.